nangma kiang pan hong pai thupha namkimte a thakin hong tungsak ta in. Nuam Pasian, tuni-in kong puak uh hi. Pasian, pawlpi in ah nangma min tawh ka sep ka bawlna, ka maban neihna khempeuh zong nangma man la, nangma deihna bang a nungta, nangma deihna bang a kalsuan leh nangma khuavak tangkhiasak a Zingkal pha. Zingkal pha. Na bang e. Rebecca Huailian ah la ngai mahmah na sak lak in. Ei i neu lai khawng tua bang i sak thei uh hi mah tawh. Lungdam hang, Pasian zatsak ding a khan tawntung Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tedim Tuiphum Pawlpi Zangkong in ah i zat pen kha thum sim, kha thum sim in ah Pasian tunga i piak sawm a khat. Numeite in ah lungdam kohna, lungdam Pasian tungah a san sim un ah lungdam cih piakna. Pasalte in tua bangmah in ah sawm a khat, khangnote in ah tua bangmah in ah, CE te in tua bangmah in i nei dimdiam a, kha thum simin. A beisa January, tukum thak January, February, March sunga Pasian tungah i piak teng, i pawlpi sunga i sia siamahte, pawlpi upate, numei makai, pasal makai, khangno makaite in ah nungkal sungin ah nisapi, dopi nisa thuak in ah, innsuamte nangawn in sa i sak laitakin awlmawh loin Pasian tawh ki-apin hong kaikhopsak uh a, i ngimna pen sawm a khat kaikhawm bek hi loin inn lusi sikin ah thungetna ding hi a, tua bangmah in ah hong nei in, tuni kaikhawm a, hih takah kha thum sung Pasian a dinga sawm a khat i khente a tul za a sim, 324,94,160. Teng 324,94,160 pha hi ci. Tua bangmah in ah pasalte zong hong khangto in, hong hanciam in a ngah pen uh 592,250. Numeite in ah teng 123,115. Khangnote in ah hih lai a kiat pen a kikhial kha in hong sim kik ciang un ah, teng 779,250. 77925 bem hi ci. Lungdam hang. Tua 324 lakah inn ah na om kha lo pawlkhat om a, a beisa hunte mah bangin ah hong nungtun, hong nungtun in ah tampi ngah beh lai ding hi. Pasian min thang ta hen. Dinai zaksa mah bangin Pasian in sum khempeuh a deih kei e. Amah a um mite in ah thu cihtakna tawh a muh a ngahna ah sawm a khat a lungdam simin a piak ciuteuh lungdam kohna, tuate sum manpha, sum siangtho ahih manin ah, hih bang amah phawk mite khempeuh Pasian in thupha a thakin pia ta hen. A gim a tawl, nisa khasa thuak a, inn sik a va pai sia siamahte, upate, numei makaite, pasal makai, khangno makai khempeuh zong a thakin thupha hong pia ta hen. Tu-in ah i sum Pasian a i piak i ap mah, i nuntakna zong a thakin ap ding hi. Kiam Kawp het lo a, dam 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 na i khantohna pen Pasian na nuntakna ah, ka nuntakna na a sia pha hi. Khatvei Louis Tan a kikhop lai ka gen ngei a, America gam pawlpi khat ah tangthu hi lo in a piang taktak thu hi a, hia tuipi gal a mission sem nading thu kigen in ah, tu-in ah mission sem nading na phal bang pia un ci a, sum kidong in kiban khak a, a sum dotna pen uh dal kuang khat hi a, dal kuang pen khat pa kiang a tun ciangin ah zom piak loin, pia sawn loin, a nuai a koih a, amah ding geugau mawk hi kici. A bang ci nei a, what's wrong? A bang ci nei a, nang tua na nin mawk? Emaw, mission nasepna thu nong gen uh teh, ka piak ding ka ngaihsut teng hawmthawh in ka nuntakna pia nuam ka hih manin sum dotna dal kuang pek tawh ding hi, kei a ki-ap hi ci. A mai phawk mana i piak sawm a khatte, cit piakna, lungdam koh piaknate bang i nuntakna ding Pasian hi ci phawk in ah, tu-in ah i sum piakte i ap kawm mah in i nuntakna ap ding ah i vekpi in ah daiteng ding ding hi. Ka kam, ka muk hong zangin, ngaihtak na min phatsak in. Ka sum ka pai tang khin in, neukha beek hong it kei ning. Neukha beek hong it kei ning. Hi mah e Pasian, na mai-a ding na tate in ah nang itna a phawk manun, tua itna, tua lungtang in ah a nuntakna uh lokin, a nuntakna bek uh lok loin, a sum bawm a pai bawm uh zong lokin, kha thum sungah hong piakkhiatnate uh, pawlpi in sawm a khat hong piak. Tuking ni lu na bang, tu bat pang pe na he. Siangtho ni, Topa Jesu thawhkik ni in ah, hih bangin ah biakpiakna sungah hun nuam hun pha hong ngahsak i biak Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Hih bangin ah hun hong pia makai siate khempeuh tungah, tale upa khempeuh tungah zong lungdamna hong pulak nuam ing. In ah masa in ah Pasian hehpihna tawh beisa kha sungin ah Laitui ah BM kah ding ci-in ah ECE thukimna tawh pai dingin ah ka kithawi laitakin ah ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, Topa aw, hih ka tun ngei lohna mun a pai ding hi. Kei kia hong paisak ken ci-in ah thu zong ngenin, tua laitakin ah Kha Siangtho in ah hong theihsakna bang hiam cih leh, Moshe in ah a thungetna ah, Topa aw, nang lungton khop kei leh ko kia hong paisak ken cih Moshe in ah thunget mah bangin kei zong thu ka ngen a, tua bek tham lo in ah pawlpi panin ah siate, upate, numei lam pan hi ta leh a kawm a tekin ah thungetsakna mah tawh tun ngei lohna mun Laitui ah Pasian hehpihna tawh cidam takin ah va pai thei ing a, tua tengah mah zong thu kikupnate ah zong hi ta leh va kihel thei. Tua khit ciangin ah, Laitai a panin ah Sia Sum i ordination ngahna zong, pawlpi tang mah in zong va kihel thei. In ah Pasian i hong hehpihna mah tawh tua khit ciang Tedim ah ZICC ah thusinna zong ni thum bang kihel thei in ah cidam ludam takin ah hong tungsak ding ci-in ah thungetna mah Pasian in hong dawng in ah tuni in innkuan hi ta leh pawlpi ah hih bangin ah thu um mite tawh khatvei Pasian i thu nungta kammalte kikum khawm dingin ah hun nuam ka ngah theih manin zong thu ngetsak a kuamah peuhpeuh tungah zong lungdam ing ci-in zong pulak nuam ing. In ah tuni in ah kikup dingte Lai Siangtho teng den in ah hong kisimsa om mah bangin ah tuate kikum to dingin ah hong sawn nuam ing. Ei mihingte Pasian in ah hong bawl tungin ah mawhna a nei lo dingin ah hong bawl hi. Ahi hangin ah Pasian in a bawl masak mihing ahi Adam le Eve pen Pasian thu man lohna hangin ah mawhna hong nei in ah tua panin ah i pu i pate zong amau kiang pan mah hong pai hi a, ei zong Lai Siangtho sungah om mah bangin Late sungah David in ah bang na ci gen hiam cih leh, ka nu gil sungah om a kipanin ah a mawhsa ka hi hi. Ka suah ciang zong mawhna mah tawh suak ing ci-in ah a gen mah bangin ei thu uh mihingte khempeuh pen mawhna a nei khinsa hi hang. Ahi hangin ah Pasian in hong it in ah Johan a lian 3 a neu 16 sungah Pasian in leitung mite hong it hi cihna, Pasian in a hong bawlsa tate eite hong it in a tapa khat neisun hong piak dongin a hong itna, tuni in ah mawhna thaman sihna hell sung a tung ding hi hang. Ahi hangin ah tua hell panin ah eite kipelh thei loin, kipelh theih nadingin ah i hanciam zawhna bangmah om lo hi. Himah ta se leh tuni in ah leitung mi eite khempeuh pen Jesu Khazih sungah hong koih in, tua Jesu Khazih beisa kum 2000 in ah singlamteh tungah eite mawhna tang dingin ah hong si hi. Mihing lam panin ah en ni ci leng Jesu Khazih singlamteh tungah a si ahi hangin ah tuni in Pasian in a muhna leitung mi eite khempeuh zong tua Jesu Khazih tawh sikhawm hi ci-in ah hong mu hi. Paul in bang na ci gen hiam cih leh, kei in singlamteh tungah Jesu Khazih tawh ka sikhawm hi. Ahi hangin ah kei a nungta hi lo hi, ci hi. Tua mah bangin ah tuni in ei mihingte khempeuh pen tua Jesu Khazih tawh singlamteh tungah sikhawm khin a, tua Jesu Khazih pen a kivui mah bangin eite zong kivui khin hi hang a, tua Jesu Khazih a thawhkik tak ciang zong eite tawh zong tua Jesu Khazih mah tawh thokik khawm hi hang a, tuni in ei i miluite khempeuh pen Jesu Khazih tawh singlamteh tungah si khin a, kivui khin a, thawhkik khin a, tua pen Lai Siangtho mun khatah bang na ci gen hiam cih leh nihvei suahkikna na ci hi. Tuni in ah nihvei suahkikna a suakkik lote Pasian gam mu lo ding, Pasian gam tung lo ding hi ci-in ah, Johan sungah na gen mah bangin tuni in Topa Jesu Khazih tawh eite pen sikhawm, kivui khawm, thokik khawm, thawhkik tak ciangin ah ei milui thokik lo a, mithak thokik hihna tungtawnin tua nihvei a suakkikte in ah hih leitungah gentheihna, haksatna, natna satna tawh I sih le zong tawntung Topa Jesu hong pai kik ni ciangin ah tua Topa Jesu tawh tawntung vantung gamah tung ding ci-in ah eite in ah khamuanna a neite hi hang. Tuni in i tapidaw nuntakna i nuntak ciangin ah zetna thuak nawn lo ding, haksatna zong om nawn lo ding ci-in ah kingaihsun kha hi. Tua pen man lo hi. Lai Siangtho sungah sawltak Paul te, Tilate nuntakna i et tak ciangin zong amau zong Topa thu mangin, Topa thu genin ah om laitak nangawnin satna, vuaknate thuakin siluannate tawh amau thong sungah na tung hi ci-in ah kimu thei hi. Tuni-in ah hih leitungah i nuntakna sungah natna satna zong kituak kha ding hi. Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh Mate a lian 8 a neu 17 sungah amah in eite natna teng thuakin eite gimna teng puakhia hi ci. Tuni-in Topa Jesu in ah singlamteh tungah eite natna teng hong thuaksak a, eite gimna teng aman hong phuakinsak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah cidam nadingin ah thu i ngen a, khat veivei ciangin ah i cidamna, i dam lam sangin ah i nat lam zong mate hong manawh zaw kha thei ding. Ahi hangin ah Topa kammal in ah mah i up ding, Topa kammal mah tungah i kingak ding in ah tuni-in ah hong zawn nuam ing. Lai Siangtho dena i simna Paunak a lian 4 a neu 20na, 23, 21, 22 ciang i et tak ciangin ah Paunak sungah Solomon in ah, ka ta aw, ka thugente don in, ka kammalte ngai in, nang kiang panin paikhiasak ken, na lungsimah ciamteh in, bang hang hiam cih leh tua thu a zuite pen nuntakna le cidamna in a nei uh hi ci hi. Tuni-in Topa Jesu in eite tang dingin ah hong thuakna, i gimnate ama hong puakkhiatsaknate, ama i kammalte i don ding, tua kammal pen eite kiang panin ah i paikhiatsak loh ding Topa in deih hi. Pasian a mizat minthang khat in ah bang na ci gen hiam cih leh, Pasian tate nuntakna ah a khe mai uah Pasian kammal a om ding bek deih ing, tua lo a dang om ding deih keng ci-in ah na gen hi. Tuni-in ei thu um mite nuntakna ah Pasian kammal mah i don ding ahi zongin, Pasian thu mah i ngaih ding ahi zongin, tua kammal mah eite kiang panin ah paikhiasak loin ah i lungsim i ciapteh ding, tuni-in Pasian kammal tawh tha la khawm dingin ah kong zawn nuam ing. Tuni-in ah i sim Lai Siangtho Hebru a lian 13 a neu 5 pan 7 dong i sim tak ciangin ah i muh mah bangin ah Pasian in ah kei hong huh pa hi ci-in ah eite in ah i ci ngam ding hiam? I gen ngam ding hiam? Khat veivei ciangin ah Pasian in kei hong taisan ahi tam maw, kei hong nusia ahi tam maw ci-in ah i cih khak hun zong om kha thei ding hi. Ahi hangin ah Lai Siangtho sungah Topa in kei hong huh pa hi, ka lau kei ding hi, kua in bang hong cih zo ding ahi hiam a ci ngam dingin tuni-in kei a kipan in tan cia ding i biak Pasian in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Pasian in eite nuntakna ah ama deihna in bang ci hiam cih leh, Late dawng 27 tang 1na ah David in bang na ci hiam cih leh, Topa ka khuavak le ka honpa ahi hi, kua kihta ding ka hi hiam? Topa kei a dingin mun muanhuai ahi hi, bang laupih ding ka hi hiam? A ci ngam tek dingin a zong i biak Pasian in a thakin ah mimal kim khat cia thupha hong pia ta hen. I Topa kammal tuni-in ah eite a dingin ah a muanhuai hi. Tua Pasian kammal mah tungah kinga ni. Satan in khat veivei ciangin ah hong hen hi, nawngkaisak hi ci-in hong kici kha thei ding hi. A hangin ah Satan in eite hong zo lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in Satan tungah na gualzo khin ta hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua Pasian kammal mah eite in i up ding, i up leh i ngaihsutna hong man ding a, i kampau zong hong man ding hi. Tuni-in Pasian kammal i upna ah Peter masa a lian 2 a neu 24 sungah bang na ci hiam cih leh, eite mawhna lamah a si bang hi a, Pasian tawh kisaina lamah eite i nuntak theih nadingin amah mah in singlamteh tungah eite mawhna tang ding pua, mawhna puaksak bek tham loin ama thuakna liamma hangin eite in damna i ngah hi ci hi. Tuni in Jesu liamma hangin eite damna a ngahsak i biak Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Pasian kammal mun khatah Philippi a lian 4 a neu 19 ah bang ci hiam cih leh, note kitangsapna khempeuh Jesu Khazih tawh hong kicingsak ding hi ci hi. Tuni in eite kitangsapna khempeuh Jesu Khazih in a hong kicingsak ding hi ci. Tua kammal mah i up ding i muan dingin ah hong zawn nuam ing. Tuni in ah, den in ah i Lai Siangtho sim Hebru a lian 4 a neu 14 sungah i sim mah bangin ah Jesu Khazih in ah Pasian Tapa Jesu in ah van eite tang dingin ah hong sihna bek tham loin ah, Pasian Tapa Jesu in mawhna nei lo. A hangin ah eite tang dingin ah hong si. Eite mawhnate hong puakkhiatsak, eite natnate hong puakkhiatsak bek tham loin tua Jesu pen sihna pan thokik in ah tu-in ah vantungah om in ah, vantungah eite adingin hong thumsak. Tua Jesu i upna, i sanna thu ah kiptakin len ni cin zong tuni in ah hong zawn nuam ing. Marku a lian 11 a neu 23 ah bang na ci gen hiam cih leh, upna na neih leh na pulakna bangin ah piang ding hi ci. Hih thu tawh kisai in ah khatvei thu um mi khat in ah, upna nei le upna bangin ah pulak leng piang ding ci-in ah ngaihsun in ah, aman bangci gen hiam cih leh, amau inn gei-ah a om i zak ngeisa mah bangin tungtun a gei-ah a om a nitak in ah hih Lai Siangtho mah sim, upna nei in ah hi leng, mualte kin ding, tuipi sungah kipai ding ci leng tua bang piang hi ci-in ah zong aman Lai Siangtho mah sim. Tua tungtawn in ah a inn gei-ah tua tungtun pen paikhia in ci mate, a nitak in ah thu ngen in ah na gen. Thungetna hi upna tawh na cih bangin ah piang ding hi ci-in amah zong thu ngen. Thu ngen hi ci. Ahi hangin ah a zingsang ciang, net kik tak ciangin ah tua tungtun pen na om lai hi. Bangci hiam cih leh, aw ka up mah hi mate. Aman pen tua pen paikhia ding ci-in ah a thu nget hang upna tawh hi lo a mate, thungetna kimu thei hi. Tuni in ah upna tawh i nget leh i ngetna banga piang ding cih Pasian kammal om hi. Eite in ah Pasian kammal um in ah i upna bangin ah i kam tawh mate i pulak ding Pasian deihna om in ah, tua kam tawh i pulakna tungtawn in ah natnate hong dam ding a, Kha Siangtho tawh kidimna i thungetnate kingah ding hi. Upna bangin ah i pulak loh tak ciangin ah natnate zong damna lamah dam lo ding ahi zongin ah Kha Siangtho tawh kidim zo lo dingin ah i thungetnate zong kingah zo lo ding hi ci-in ah tuni in ah Pasian kammal tungtawn in ah kimu thei hi. Rom a lian 10 a neu 9 pan 10 i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, Rom a lian 10 a neu 9 panin ah 10 sim lehang, Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah gen in. Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sungah na up taktak leh hotkhiatna na ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh i lungsimah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawltheihna kingah a, i kam in i genkhiatna hangin hotkhiatna kingah hi a ci hi. Hotkhiatna a ngah ahi ci Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tuni in Topa Jesu i upna hangin ah eite hotkhiatna i kingah hi a, tua bek tham loin ah tuni in Pasian kammal i upna bek tham loin i upna bangin ah pulak ding Pasian in ah hong deih hi. Upna lamah Pasian i mi zat khat in ah bang na ci gen hiam cih leh, Pasian pen ei mihingte i ngaihsutna tawh kitel zo lo hi ci. Jesu Khazih zong mihingte i ngaihsutna tawh kitel zo lo hi ci. Bang bekin ah Pasian ahi zongin ah Jesu kitel zo hiam ci. Pasian kammal tungtawn bekin ah Pasian kitel zo hi ci. Tuni in ah Lai Siangtho Late dawng 119, tang 89 na bang na ci hiam cih leh, Topa aw, vantungah nangma thu kip tawntung hi ci. Tuni in i kingak ding Pasian kammal tungah kinga ni. Khat veivei ciangin ah i nuntakna a hoih teng piang ciangin ah, aw, thungetna Pasian hong dawng hi kici thei. Khat vei ciangin ah i deih bangin ah piang lo tak ciangin zong Pasian in thungetna hong dawng hi zong kici thei hi. Bangbang hi ta leh i upna pen Pasian kammal tungah i koih ding. Pasian in hong deih hi ci-in ah tuni in ah tha i lawk khawm dingin ah hong zawn nuam ing. Bangbang i zong zongin Pasian kammal mah zong ni. Tuni in Pasian kammal mah um ni. Tua Pasian kammal panin ah hong pialkhiasak thei ding ngaihsutnate tuni in ah hehpih in, Pasian upna tawh thu i ngetna leh Pasian in i thungetnate hong pia ding hi ci-in ah zong eite in ah tha la khawm ciang ni. Pasian kammal in zingsang simin ah bang ci hiam cih leh Pasian in ah kammal sungah na mai kong mu nuam hi ci hi. Tuni zingsang simin ah Pasian mai i zonna Lai Siangtho sim ding Pasian deih hi. Na aw ka za nuam hi ci-in ah Pasian eite amah tawh thunget ding, thungetna hun i lak ding Pasian deih hi. Hih bangin ah Lai Siangtho simna i zongin thungetna hangin ah i kha thate ni khat khit ni khat hong khangto semsem ding hi a. Tua Pasian kammal i upna in zong kimu nai lo kha ding, zong kiza nai lo ding, i theih nai lo pen mu khin bangin ah, za khin bangin ah, thei khin bangin ah i thukimna hi ci-in zong pulak nuam ing. I upna tawh i kalsuanna ah Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, kei in Topa Jesu ka um hi ci ahi zongin, Isaiah sungah Topa tungah a lungsim khempeuh a koih mipa in ah tungah lungdamna, lungnopna kicing pia ta in ci hi. Tuni in Topa tung le ama kammal tungah i lungsim i koih leh tua Topa in eite adingin ah lungnopna a thak hong pia ding hi ci-in ah tha i lak khawm dingin ah hong zawn nuam ing. Khat veivei ciangin ah i nuntakna ah gualletna zong kituak kha thei a, hih pen bang hang hiam ci-in ah i lungngaih kik ciangin zong a hang tampi tak zong om kha mah ding. Ahi hangin ah Pasian kammal lungsim tak tawh i sanna, i san lohna hang i zong gualletna zong kituak kha thei ding hi. A beisa hun a i tuahkhakna thute i zongin, mailam hun a i tuahkhak nading thute i zongin, tuni Lai Siangtho kammal sungah bang na om hiam cih leh, Johan masa a lian 4 a neu 2 na sungah, leitung mite panpih dawimangpa sangin eite hong panpih Pasian pen vanglian zaw hi ci-in ah tuni in ah phawk kik in, eite pen guallel lo ding, Jesu Khazih hangin ah a gualzo ding, tua upna tawh, Pasian kammal upna tawh a gualzo den dingin ah Pasian in ah i vekpi in ah thakin ah thupha hong pia ta hen. Bang hiam cih leh Topa Jesu eite i up ma in pen Satan i khut sungah om hi hang a, tuni ah Topa Jesu i up khit, i san khit tak ciangin ah ei pen Pasian khut sungah eite a om ta hi hang. Tua Topa Jesu tawh eite pen nisimin a gualzo den dingin ah Pasian in ah hong deih hi. Tuni in ah khat veivei ciangin ah i nuntakna natna satna zong kithuak kha thei hi. Hih natna satna i thuak tak ciangin ah i mawhna hang hi zong ahi tam maw, Pasian tawh kizopna man lo hi kha tam maw ci-in zong kingaihsun kha thei hi. Ahi hangin ah Lai Siangtho sungah Late dawng 103 tang 1 pan tang 3na bang ci hiam cih leh, Topa ka phat ding hi. Ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, ama migitna ka mangngilh kei ding hi. Aman ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi, ci-in ah Lai Siangtho kammal ah om hi. Tua mah bangin tuni in ah Pasian in ah Jesu Khazih sisan tawh i mawhna khempeuh hong maisak hi a, Jesu thuakna liamma hangin eite damna hong ngahsak khin zo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni in tua Topa kiangah hangsanna lungsim tawh zuan ciat ni. Tua Topa kammal tung mah upna tawh kalsuan ciat ni cin zong hong zawn nuam ing. Bang hiam cih leh Lai Siangtho kammal ah Rom a lian 8, 31 sung i et tak ciangin Pasian in eite lamah hong koppih peuh leh kua in hong zo zo ding ahi hiam? Khat veivei ciangin ah hi zo lo ding cin zong i ngaihsut khak zong om kha mah ding hi. En bangci ding hiam? Eite sungah na khempeuh a bawl Pasian pen, tuna ei i neih Jesu pen a gualzo Pasian, na khempeuh a bawl Pasian ei a nei hi hang. Tuni-in ama sungah guallelhna cih om lo hi. Ama sungah Topa Jesu tawh i thuak khopna nopna hi zongin, i dahna i thuakna hi zongin Topa in hong thuakpih ding. Eite tawh hong omkhawm den bek tham lo-in ah, tua Jesu ei sungah om, tua Jesu tawh eite pen nisimin ah gualzawhna a lan a phut den dingin ah Topa in hong deih hi ci-in ah, tua Topa kammal mah tuni-in ah lungngai kik in. Pasian deihna in ah ama kammal tungah lunghiatna nei lo ding. Paunak a lian 3 a neu 5 sungah bang na ci hiam cih leh, Topa na lungsim khempeuh tawh muang in, nang theihna suang kei in, tua hi leh lampi mah nong lak ding hi. Topa i lungsim khempeuh tawh i muan ding, ei theihna suang lo in, tua hi leh ama lamlakna makaihna i zuih ding Pasian in ah hong deih hi. Tuni-in a kammal i upna tungtawn in ah pulak in ah, tua i pulakna bangin ah Pasian in ah eite tungah hi zongin, innkuanpih sungah hi zongin, i pawlpi sungah na lamdang Pasian in ah hong sem ding ci-in ah eite i lametna hi. Tuni-in ah Pasian hehpihna eite khat ciat a dingin ah kicing hi. Tua mah bangin ah tuni-in ah i Pasian kammal i zaksa kammalte eite in ah ciamteh in, tua kammal tung mah kalsuan in Pasian gualzawhna ni khat ni khat a mu toto dingin zong Pasian in i tan ciat dingin ah thupha hong piasak ta hen. Tua upna bekin ah Pasian lungkimsak thei hi. Upna bek mah tawh Pasian leitung kigualzo thei hi. Pasian lungsim kituak thei hi. Tua upna bekin ah dikna hong ngahsak thei hi. Bek tham lo-in ah tua upna bekin eite nuntakna hong pia in ah, tua upna bek mah in ah Kha Siangtho, Jesu Khazih i upna tungtawn bekin ah eite Kha Siangtho a ngah thei hi hang. Tuni-in ah upna a thupitna eite in ah i theihsa mah bangin ah Pasian in zong upna mah thupisakin, tua upna a kipatna a laizang a tawpna pen kua hiam cih leh Jesu Khazih hi. Tua Jesu Khazih pen i et tawntung dingin ah Pasian in ah hong deih hi. Paul in bang ci hiam cih leh, ka uppa ka thei hi ci. Tuni-in ah en i uppa kua hiam cih i theih ding. Tua i upna ei kip maw kip lo maw cih ei le ei kisittel in ah, tua upna tungah Pasian kammal upna tungah a nungta ding. Tua upna tungtawn in ah tua Jesu Khazih tawh a gualzo den ding. Tua Jesu Khazih gualzawhna hangin ah hih Kawlgam sung bek hi loin leimong dongin ah Pasian hoihna a kizelsak dingin ah Pasian in tuni a kikhawm nu le pa, u le nau, sanggam khempeuh tungah tua Jesu Khazih tawh a gualzo den ding. Tua gualzawhna in Topa kammal upna hi ci-in ah phawk den in nuntakpih den dingin ah i biak Pasian in tuni i genkhiatna a hoih sunsun om leh i tan ciat ding i biak Pasian a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Thu-um mi khempeuh hong cing hong kemin, i nungah, i mai-ah, i bangah, i pukkhak ding hong donin hong ompih den. Itna Pasian ahi nam thum pawlkhat Pasian kiang panin i Topa Jesu hehpihna thupha, i Pa Pasian hong itna le vantung dongin lam hong lak ding Kha Siangtho ompihna in hih lai-a dingtote khempeuh tungah a thakin hong tung hen la, hong nusia nawn loin a tawntungin hong ompih den ta hen. Amen.